Mobile game thwnglaite thwnglaite sinilaiwi kok salaiwi hamjakmani halok bolaikha tei o hamjakmao kwlwgwi bwsai tei bwsa khoroknwino yakarwi phatar hasteni chwla bai kharwi thangkha Rimi Bala Tripura mungwi nokni hamjwk khoroksa. Patimung Monu thana bai khopjak rail station amchaio. Monughat thana bai khopjak Monu rail station Jumbabil amchaini Mithun Chakmani logisong Rimi Bala Tripura Mithun bai nukhung khamani ulo bwsa khoroknwibo achaimani. Phiyaba nukhung kaham kwrwng thangwi tongma jorao game entry khlaiwi nukhung swbai rikha. Mobile game thwnglaite thwnglaite Delhi ni sikla khoroksa bai sinilai kharwi thangkha. Swkango bwsai bihikni tomungno ter manwi swngkhe buphayung hinwi sai rikha. Obo hai jorao phatar hasteni chwlano buphayung hinwi sinimung riwi thangnai June tal 21 salmario Delhi ni sikla train bai khe Tripura hasteni Monughat rail station o sokphaimani tei Rimi tei bini bwsai Mithun Chakma bo lamsogwi nogo tubulaimani. Delhi ni siklano nogo tubumani ulo 22 June salmari phung jorao kheno phatar hasteni sikla nokni hamjwkno eba Mithunni bihik Rimino tlangwi kharwi thangkha. আসার কারণটা হইলে আমার বউর ব্যাপারে কিছু সোশ্যাল মিডিয়ায় একটু ডাক দিলাম, হেল্প চাওয়ানোর লাগিয়া। কি হয়েছে? কি হয়েছে বলতে, আমার বউটা ওখান বাড়ির থেকে ভাইগা গেছে গা অন্য ছেলের সঙ্গে। কবে? এটা ভাইগা গেছে গা 22 তারিখ। 22 তারিখ। কার সাথে ভাইগা গেছে? 22 তারিখটা ভাইগা গেছে গা বিহারির সঙ্গে। বিহারির সঙ্গে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। বিহারিটা কোন জায়গা? বিহারিটা বলে দিল্লি হইয়া। কিভাবে সম্পর্ক হয়েছে? সম্পর্ক বলতে কিতা বলে, আমার মেয়ে, আমার বউটা অ্যাপস না কিতা খেলে, তো আমিও তো জানি না, আমি কতবার না কইরা দিছি, খেলছে না, খেলছে না কইয়া। হ্যাঁ, তবু চুরি কইরা কইরা খেলে। তো এই চুরি কইরা খেলতে খেলতে তো হেরা কেমনে কেমনে জানি, মানে, এরম ইয়ে হয়ে গেছে গা, তো নাম্বার দিয়েছে গা, সেরম এরম ইয়ে হয়ে গেছে গা, তো আমিও জানি না। ছেলেটারে তুমি দেখছো না? ছেলেটারে আমি দেখছি। কিভাবে দেখছো? ছেলেটারে দেখছি বলতে 21 তারিখে, মানে, আমার বউ থানারে ডাক দিয়া লই আনছে আর কি, স্টেশনে আয়া ছাড়া, মনু রেল স্টেশনে আয়া ছাড়া, এখান থেকে লই আনছে। তোমার বাড়িতে আসছিল? হ্যাঁ, আমার বাড়িতে আইছে। বাড়ি কোন জায়গা তার? বাড়ি আমার দিল্লি বলে কয় আর কি। দিল্লি। হ্যাঁ। দিল্লি থেকে তোমার বাড়িতে আসছে? হ্যাঁ। কার সম্পর্কতে আইছিল? ওই তো আমার বউর সম্পর্কতে আইছে আর কি। তোমার বাড়িতে? হ্যাঁ, আমরা বাড়িতে আইছে। কয়দিন থাকছে তোমার বাড়ি? এক রাত্র। এক রাত্র থাকার পরে? এক রাত্র থাকার পরে, তারপরে দিন গেছে গা আর কি। তোমার বউ আর হ্যাঁ, হ্যাঁ, আমার বউ আর তাই না গেছে গা। সঠিক শিওর নেই? হ্যাঁ, শিওর। আমি কইছি, একটু ভিডিও কল করো, ভিডিও কল করো। এবার কয়, আমারে কয়, লাইন কাইটা দাও, লাইন কাইটা দাও। পরে ভিডিও কল দেখি করে না, ফোন করছি, কয়, ভিডিও কল করলে না, কয়, আমার মোবাইলে এমবি নাই, নেট নাই। এরপরে দেখি, আচ্ছা, ঠিক আছে, তুমি তাড়াতাড়ি বাড়ি যাও। এরপরে কাইটা দিছি, কাজ করতাছি। তবু কাজ করতে করতে না, আরেকবার ফোন করি, বাড়িত গেছে নি কইয়া। ফোন করে দেখি সুইচ অফ। আচ্ছা, যখন তোমার বউ যে ছেলেটার সাথে কথাবার্তা করে, তখন তোমার কোনো সময় ডাউট বা তুমি কোনো এরকম দেখছিল না বা শুনছিল না ফোনের মাধ্যমে, বা তোমার সাথে কথা উঠা হয়েছে না যে ছেলেটার সাথে তোমার? কইছে। কি হিসাবে তোমার কি কইছে, আমারে কয়, এটা তো আমার ভাইয়া কয়, আমার ভাইয়া কয়া, মানে, কথা কইছে আর কি, তে আমারে কোনো সময় অতিরিক্ত, মানে, প্রেশার খাবার যন্ত্রণা করে। কি ভাষায় কথা বলতো তোমার সাথে? হিন্দি, হিন্দি দিয়া কয়। তোমার কি ডাকতো? আমারে কয় ভাইয়া, ভাইয়া কয় আমার। নাম কি তার? নাম তো, মানে, প্যান কার্ডে তো আছে করণজিৎ সিং কয়া। হ্যাঁ। আর তোমার বউর নাম? আমার বউর নাম রিমি বালা ত্রিপুরা। আর তোমার বউর লগে তুমি যে সংসার করছো, কত বছর? সংসার করছি বলতে 16-17। 17 বছর হয়েছে। হ্যাঁ। পোলাপান আছে? পোলাপান দুইজন। দুইজন। নাম কি? ছেলে দুনুদা। আজকে 22 তারিখে যাওয়ার পরে আজকে হইলো 25 তারিখ। হ্যাঁ, আজকে 25 তারিখ। হ্যাঁ, কোনো খোঁজ পাতা নাই? কোনো খোঁজ পাতা নাই। দুপুরে একবার, আজকে দুপুরে ফোন করছি, ফোন করার পরে লাইন ঢুকছে। তে আমার লাইন ঢোকার পরে আমি এই ফোন করতে করতে কয় রিসিভ করে না, পরে দিয়ে আবার করতাম, পরে দেখি লাইনটা আবার নেটওয়ার্ক বন্ধ করে রাখছে, আর ইয়ে করে না। কল ঢুকে না? কল ঢুকে না। যেহেতু তোমার লগে যে ছেলেটা গেছে, তার নাম্বারে কল তুমি করে দেখছো? হ্যাঁ, কল করে দেখছি। তার এখনো ঢুকে না? তার এখনো ঢুকলেও লাইন কাটতে দেয়, কথা কয় না, লাইন কাটতে দেয় ছেলেটা। 3 দিন ধরে তোমার বউ আজকে বাড়িতে নাই, তো তুমি থানাতে এফআইআর করছো না? হ্যাঁ, করছি, 22 তারিখ। করছো না? হ্যাঁ, 22 তারিখ সব দিছি এনা। এফআইআর কইরা আছি। অন কি চাও তুমি? চাই আমি আমার বউরে কেমনে করে আনতাম, এটা একটু হেল্প চাই সোশ্যাল মিডিয়া থেকে। তোমার নাম? মিঠুন চাকমা। এ পাড়ার নাম? হ্যাঁ? পাড়ার নাম? পাড়ার নাম লুম্পাবিল। কোন ব্লকের আন্ডারে এটা? মনু। এটা এরকম পোলাপানে তো থাকতে পারে না, কান্দে ডেলি ডেলি। এরার মন তো বুঝে না এরকম। কেমনে দুজন পোলা, এরা সকাল হইলে কান্দে, দুপুর হইলে কান্দে, বাড়িত থাকতে দেখে না। আমার সুগন্ধি বাড়িত গিয়া গিয়া ঘুমাইয়া থাকে। তো এটার যদিও তোমার মিসেস বাড়িতে ফিরে আসে, তুমি বাড়িতে রিসিভ করবা না? হ্যাঁ, হ্যাঁ, 100 বার। হ্যাঁ, 100 বার। বাবু, তোমার নাম কি? রঞ্জু। তুমি পড়ো নি? হ্যাঁ। কোন ক্লাসে? 7। তোমার বাবার নাম? মিঠুন চাকমা। আচ্ছা, এই তোমার মা কি বাইকে গেছে তোমরারে ছেড়া? তাই না তো, বাইকে গেছে দিল্লি। দিল্লিতে বাইকে গেছে? হ্যাঁ। কয়দিন হইছে আসতে লইয়া? 3 আর 4 দিন হইব। 4 দিন হইব। 3 দিন। তো এখন তুমি তোমার মারে এই ভিডিওর মাধ্যমে তোমার মারে কিতা কইবা যে বাড়িতে আসার লেগে? তোমরা তো মা আছে, যেহেতু তোমার মা নাই, কি কইবা এখন? ভাই, বাড়িতে আসুক। বাড়িতে আসুক। হ্যাঁ। যেখানে থাকো তোমার মা আবার বাড়িতে আসুক। আসুক, ঠিক আছে? হ্যাঁ। তুমি ভাত খাইছো নি সকালে? খাইছি একটু একটু। তোমার মারে কি মনে পড়ে নি? পড়ে তো। পড়ে না? তোমার মা যেখানে থাকো বাড়িতে ফিরে আসার লেগে তুমি কই। কই জানি? Patimungno kitingwi Monu Tharni naimwthangrokno kaisa koksilchamung yapharwi rutukmung chengwi rikha Monu Tharni naimwthangrok, phiyaba salbrwi wngwi tongkha tabukbo nokni hamjwkno kariwi manyakhu naimwthangrok. Lembosara Bakbario tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best college I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public din rok swrwngo, bahai khai student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai khai chwng dolok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amorok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kahamno, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham, teacher rok belaino guide khaio kaham khai chwngno, jani chwng mungswk maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo. Hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa swk problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belaino chwngno kaham khe bujogo je bo lama tei bwrwi khe thanai, chwng lama hamya kwlai tongkha borokno chwngno tuna naio kaham lamao. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai, chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashri College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life. And to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tini no phaidi nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosara, Tripura. Kokduk number 9873673875.